Filipi bung 2 cang 13 ah Paul in hitiin a sim i, ziangahtile amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuahsuak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si, tiah a ti. Pathian cun na sinak vekvek in lo hman a duh. Ziangahtile tumtahnak nei in Pathian in a lo tuah ruangah a hman dingah na hlei ti a um thei lo. Minung tahnak ahcun na tling lo a si men thei. Asinain Bawipa cun a lo hmang thei thotho. Nangmah lam in a hman theih ding ih na sian awk a si ahcun lo hman thei dan ding lamzin tampi a nei a si. Cun kan Pathian cu zianghman lo minung le hmanrua hmangin khuaruahharza thilmak tuahsuak ṭheutu a si. Pathian in a hmanmi pawl cu mi sunglawi an si. A lo hmangtu ding Pathian cu na sungah a cangvai rerotu a si. Pathian ih hman theih dingin na nun hlan in na pek awk a ṭul. Cuti a si len ziang thil in ha Pathian ih hman duh lomi ah lo tuah? A hman dingah na pumpe aw taktak maw? A hman dingah amah na atcilh taktak maw? A hman dingah thianghlim tein na nung maw? A hman dingah a lo pekmi hna ah na rinum maw? A hman dingah na ruahnak le lungput a dik maw? Pathian ih lo hman a duhnak cu midang zohman in an lo kham thei lo. Asinain nangmah ih nuncan le ziaza in a dawnkham thei. Curuangah Bawipa ih hman theih dingin a hnenah na nun hlan ringring aw. Pathian hman theih dingin kan nun Bawipa ih hnenah hlan uh si. Ziangahtile Bawipa in pumpak cio hi in hman a duh a si.